La plus grande tristesse dans la vie de Frédéric François fut le décès de sa mère, Antonina Salemi, en 1992, qui laissa un vide incompressible dans son cœur et un sentiment de regret de ne pas lui avoir montré assez d'amour. Né Francesco Baracato à l'Ercara Fridi, Sicile, Italie, le 3 juin 1950, Frédéric était le deuxième enfant d'une modeste famille italienne. Sa mère, Antonina, ou Nina, était une couturière dévouée qui a beaucoup sacrifié pour élever 8 enfants. Elle chantait souvent des chansons folkloriques siciliennes dans la cuisine, inspirant Frédéric à la musique dès son plus jeune âge. Lorsque la famille émigre à Tiller, en Belgique, en 1951, Nina est leur soutien moral, les aidant à s'adapter à la dure vie dans les mines de charbon liégeoises. Frédéric se souvient du moment où il a reçu la nouvelle du décès de sa mère alors qu'il préparait un spectacle à Bruxelles. Il s'assit dans le vestiaire, sanglotant, tenant le mouchoir brodé que sa mère lui avait donné. Il a partagé dans une interview de 2023 qu'il pleurait à chaque fois qu'il entendait O Sole Mio, la chanson que sa mère lui chantait. Cette douleur était encore plus profonde lorsqu'il sentait qu'il n'avait pas dit assez de mots d'amour à sa mère et qu'il était occupé par des tournées européennes. Il a pleuré en rentrant chez lui à Tiller et en voyant la vieille machine à coudre de sa mère toujours dans un coin, un souvenir de l'époque où elle restait debout tard à coudre pour subvenir aux besoins de la famille. Bien que cette tristesse l'ait motivé à écrire des chansons émouvantes comme Je t'aime à l'italienne, il a tout de même fondu en larmes en parlant de sa mère dans une interview en 2024, affirmant qu'elle était sa plus grande inspiration. La douleur de perdre sa mère l'a façonné, lui a fait apprécier davantage sa famille, mais a également laissé une cicatrice permanente dans son cœur. La carrière de Frédéric François est un voyage de plus de 6 décennies, avec des succès brillants, des échecs cuisants et des efforts qui l'ont fait pleurer de passion et de pression. Ayant grandi dans une famille de 8 enfants à Tiller, il s'inspire de son père, Giuseppe Baracato, mineur et chanteur amateur, pour les chansons et l'opéra napolitain. À l'âge de 10 ans, Frédéric interprète O Sole Mio dans un café sicilien de Liège, recevant les applaudissements des invités. Il débute sa carrière professionnelle en 1966 sous le nom de scène Frédéric François et sort le single Petit Bonheur en 1969. Le succès est au rendez-vous avec Je n'ai jamais aimé comme je t'aime en 1971, vendu à 2 millions d'exemplaires en Europe. Il a sorti plus de 40 albums, vendus à 15 millions d'exemplaires dans le monde, avec des succès comme Laisse-moi vivre ma vie, Chicago et Mon cœur te dit je t'aime. L'album Amor Latino, sorti en 1990, est devenu disque d'or en France, et Les Romantiques, sorti en 2014, a dominé les charts belges. Il a donné plus de 2000 concerts, de l'Olympia à Paris au Forest National à Bruxelles, attirant des millions de spectateurs. Il a reçu le titre de Chevalier des Arts et des Lettres en 2000, a été honoré aux Victoires de la musique et est l'artiste italo-belge le plus apprécié d'Europe. Il est apparu dans des émissions de télévision comme La Une est à vous en 1973 et Pour le meilleur et Pour le rire en 2007 et a eu un petit rôle dans Les Dédales d'Icare en 1981. Cependant, sa carrière n'a pas été sans échec. L'album Tzigane de 1985 ne se vend qu'à 50 000 exemplaires, est critiqué pour son manque de créativité et le fait pleurer en lisant la critique dans Le Soir, pensant avoir perdu son public. Le single Un amour impossible de 1995 n'atteint pas le top 50 en France, le laissant en pleurs dans son studio à Liège, craignant que sa carrière ne stagne. La polémique de 1980, lorsqu'il fut accusé de plagiat dans Viens te perdre dans mes bras, le laissa en larmes au tribunal de Paris, bien que l'affaire fût réglée à l'amiable. Il a dû faire face à une santé déclinante après une légère crise cardiaque en 2005, le forçant à annuler sa tournée européenne. Il pleurait à l'hôpital de Bruxelles, craignant de ne plus pouvoir continuer à chanter. La pression d'une performance constante
avec plus de 100 spectacles par an de 1980 à 2000, le laissait en pleurs d'épuisement dans les coulisses de l'Olympia. Il a également fait un flop avec son album Nostalgie de 2002, qui a atteint la 80e place des charts français, le laissant en larmes devant le public clairsemé de Nice, se demandant s'il était toujours d'actualité. Les efforts déployés dans sa carrière ont fait pleurer Frédéric François à plusieurs reprises. Lors de l'enregistrement de Je t'aime à l'italienne en 1987, il a travaillé toute la nuit pour perfectionner la mélodie et a pleuré lorsque la chanson a atteint le sommet des charts belges, sentant son rêve se réaliser. En 1990, lorsqu'Amor Latino a été acclamé par la critique, il a pleuré tandis que le public applaudissait. À Forest National, ressentant la reconnaissance. En 2000, alors qu'il reçoit le prix de Chevalier des Arts et des Lettres, il pleure sur scène en repensant au voyage de Tiller à Paris. En 2023, lorsque l'album On a tous besoin d'aimer devient disque d'or, il pleure dans les coulisses liégeoises, sentant qu'il a surmonté ses difficultés personnelles. Il a partagé dans une interview de 2023 qu'il chante pour répandre l'amour. Et chaque fois qu'il pleure, il sent le cœur du public battre avec le sien. Il a pleuré en lisant les lettres d'un fan en Sicile, le remerciant pour les souvenirs de Chicago, et d'un jeune chanteur qui disait qu'il était un modèle à l'Académie de musique de Liège. Il se souvient des nuits où il s'entraînait jusqu'à l'épuisement dans son appartement de Tiller, pleurant quand il pensait qu'il n'était pas assez bon, mais continuant par amour de la musique. Une triste fin dans la vie de Frédéric François fut la perte de son frère Santo Baracato en 2010, compagnon et premier manager, qui le plongea dans un profond chagrin et le sentiment de perdre une partie de lui-même. Santo, le frère aîné de la famille, a toujours soutenu les activités musicales de Frédéric, vendant même son vélo pour lui acheter sa première guitare en 1963. Il se souvient du moment où il a appris la nouvelle de la mort de Santo d'un cancer du poumon alors qu'il était à Paris. Il a conduit toute la nuit pour retourner à Tiller, sanglotant alors qu'il tenait Rosario, son jeune frère, dans la maison familiale. Il a pleuré en voyant la veste de Santo accrochée dans le placard, celle qu'il portait toujours lorsqu'il venait le voir jouer. Il a déclaré dans une interview en 2020 qu'il aurait aimé passer plus de temps avec Santo, en particulier dans les derniers mois de sa vie. Cette perte l'a obligé à annuler des spectacles pendant 3 mois, et il pleurait chaque fois qu'il chantait « Mon cœur te dit je t'aime », une chanson qu'il avait écrite sur Santo. Il se rendait chaque année sur sa tombe à Tiller, apportant des chrysanthèmes blancs et pleurait en lui parlant des nouveaux albums. Cette douleur a influencé l'album Les couleurs de ma vie, sorti en 2011, avec ses mélodies mélancoliques. Il a déclaré dans une interview en 2023 que la mort de Santo était une triste fin dont il ne s'est jamais remis, même si elle lui a appris à apprécier davantage sa famille. L'amour et le mariage de Frédéric François sont une histoire d'amour qui s'étend sur plus de 5 décennies, avec beaucoup de joie et une profonde tristesse. Il rencontre Monique Vercauteren, une jeune Belge d'origine flamande, en 1968 dans une discothèque liégeoise. Il fut captivé par son sourire et sa douceur, et ils tombèrent rapidement amoureux. Ils se sont mariés en 1970 lors d'une cérémonie simple à Tiller, en présence de leur famille et de leurs amis. Monique est devenue leur compagne, leur directrice de tournée et la mère de leurs 4 enfants. Victoria, Gloria, Vincent et Anthony. Il a partagé dans une interview en 2023 que Monique était « la moitié de mon âme » et il a pleuré lorsqu'elle a subi une opération cardiaque en 2018, se sentant soulagé mais hanté par la peur de la perdre. Cependant, leur mariage n'a pas été sans défi. Dans les années 1980, la pression des tournées constantes lui laissait peu de temps pour Monique, ce qui entraînait des disputes. Il a pleuré lorsque Monique lui a dit lors d'un dîner en 1985 qu'elle se sentait seule, malgré son soutien constant. Il se souvient des nuits passées assis dans un hôtel à Paris, pleurant de culpabilité
d'avoir manqué les anniversaires de Victoria et Gloria. Il a également dû faire face à des rumeurs de liaison dans les tabloïds français en 1990, ce qui a blessé Monique. Il pleurait en lui expliquant que c'était un mensonge, et ensemble, ils l'ont surmonté avec amour. Il a écrit « Je t'aime » à l'italienne pour Monique et a pleuré en la chantant à l'Olympia en 1987, en la regardant dans le public. Malgré la tristesse, il a déclaré dans une interview en 2024 que Monique était sa force et que leur mariage était un témoignage d'amour durable. Concernant la plus grande tristesse de Frédéric François, sa famille, en particulier Monique Vercauteren et sa fille Victoria, ont partagé de profonds sentiments quant à la douleur de la perte de sa mère Antonina et à son impact sur lui. Monique, dans une interview de 2015, a déclaré que Frédéric mentionnait rarement sa mère, mais quand il le faisait, ses yeux se remplissaient de larmes et elle ressentait la douleur d'un enfant qui n'avait pas encore eu la chance de dire des mots d'amour. Elle raconte qu'il s'asseyait souvent seul dans son atelier à Liège, écoutant O Sole Mio et pleurant, comme s'il se souvenait de l'époque où sa mère chantait des berceuses. Monique a déclaré qu'elle l'avait serré dans ses bras alors qu'il pleurait après un spectacle en 1993, lorsqu'un membre du public lui avait donné une photo d'Antonina. Elle croit que la tristesse a fait de Fred